Lu doang sih, nggak ada yang lain. Oke. Waalaikumsalam. Oh iya. Tenang. Jangan gemeter. Sar, gue juga ya. Waalaikumsalam. Yusuf, hancurkanku, aku lelah Tuhan. Yusuf, zolimiku, tolong aku Tuhan. Sebentar ya, Bang. Bang Koreng kenapa? You tau dari mana kalau nggak nyariin orang buat jagain warung? Oh, pasar Makmur ini kan pasar pertobatan. Jadi setiap ada orang yang mau tobat itu pasti datang ke sini. Saya taunya Bang Bondan yang pegang. Emangnya kenapa, Bang? Nanti kalau ada apa-apa boleh, pokoknya kamu telepon aku. Kapan aja, telepon aku ya. Oke, Mas. Aku jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, apa berangkat dulu ya? Ya, nak apoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Yanti. Nggih, Mak. Wiwi kapan, Neng? Kasihan ya si Wiwi, Ian ya. Doain ya, Ma. Semoga bule kuat. Iya, maka dari itu, Yan. Emak kemarin juga bawel itu. Emak cuma ngingetin dia. Dianya marah mulu sama emak. Nggih, Mak. Kalau gitu Yanti permisi ke dalam. Iya, Yan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nina. Yakin namanya Nina? Iya lah, nggak salah gue. Kayak nggak asing namanya ya. Anak buahnya Yanto Kober yang jadi sekretaris. Kenapa ketemu lagi dia ya? Terus yang tahu soal Nina lu masukin ke pasar Makmur siapa aja? Lu doang sih, nggak ada yang lain. Oke. Waalaikumsalam. Oh iya. Tenang. Jangan gemeter. Sar, gue juga ya. Kopsteng ya. Kopi setengah. Iya. Makasih ya, Sari. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bu Ani, aduh udah. Ada apa, Mak? Bu Ani, ngobrolnya di dalam aja yuk. Iya, mari, Mak. Yuk, Mak. Bang, sebaiknya lapak ini diisi aja, Bang. Lu isi aja. Terus bagaimana Rohmat sama Borman, Bang? Gua yang akan ngomong sama mereka. Baik, Bang. Siapin anak buah. Siap-siap bergerak ke Pasar Makmur. Tunggu berita dari gua. Beneran, Mak? Makanya Bu Ani, sekarang si Wiwingnya itu lagi stres. Alhamdulillah. Innalillahi. Ya Allah, kasihan ya, Mak. Iya. Tapi emang bener, itu Pak Yusuf akhirnya milih saya. Kayaknya sih Pak Yusuf nggak jadi dah milih si Wiwi, Bu Ani. Jadi penasaran. Tapi kasihan juga ya, Mak. Kasihan banget Bu Ani. Kayaknya stresnya parah banget ya. Kalau dia lagi stres kayak gimana ya, Mak? Cuman nggak enak. Bu Ani boleh lihat? Emang Lihat. boleh? Ya udah, kita lihat aja yuk. Ayo, Mak. Yuk, yuk. Apa lihat-lihat? Hah? Apa? Wanita pasar! Ayo keluar! Mak! Mak! Astagfirullahaladzim. Mak! Bule! Mak! Ya Allah! Mak! Bule! Bule! Astagfirullahaladzim. Keluar! Keluar! Mak! Bule, bule, ya Allah. Bule. Kenapa toh bule? Mereka berdua berulah lagi, Nduk. Wanita pasar itu sama ratu gorengan lemes. Ngintip-ngintip bule dari jendela. Bule tersinggung. Oke, bule, oke. Kita masuk yuk. Kamu udah usah ikut-ikut. Oke, bule. Ayo masuk. Ayo, ayo, keluar! Ayo keluar, semuanya keluar! Ayo keluar, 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 keluar! Bule istirahat. Bang, pindah kemana kagak apa-apa nih? Nggak apa-apa, udah. Oke, Bang. Siapa yang ngasih izin? Lo isi lapak jatah gue. Gua nggak perlu minta izin sama siapapun. Termasuk lo. Karena ini lapak jatah gue. Lapak gua di belakang sepi. Semua pedagang ngeluh, di sana nggak ada pembeli. Kalau lu mau, lu isi lapak gua yang di belakang. Salah lo sendiri. Kenapa lo mau ngisi di sana? Terusin. Kalau ini lo terusin, artinya lo nantangin gue. Lu nantangin gue. Lo pikir gue takut? Hah? Woi! Papan, dia mau ngambil lapak gue. Lapak gue sepi. Gue mau lapak di sini. Karel, di sini ada aturannya.